rhan o'n thema Pwy ydw i, rydyn ni wedi bod yn edrych ar 4 diben y cwricwlwm newydd i Gymru. Yn ystod y bythefnos gyntaf, y ffocws oedd unigolion iach ac hyderus. Ond dros y bythefnos nesaf, rydyn ni'n mynd i edrych ar sut i fod yn ddinasydd yn egwyddol gwybodus. Byddwn yn edrych ar ddigwyddiadau cyfoes ac yn mynegu barn arnynt. Byddwn yn edrych ar ein hawliau dynol. A byddwn yn edrych ar effaith ein gweithredoedd ar eraill ac ar y byd o'n gwmpas. Mae'n bwysig hefyd ein bod yn dysgu am ein diwylliant a chrefyddau gwahanol. Bydd hefyd cyfleoedd i ddysgu am anhengion dysgu gwahanol fel dyslexia, awtistiaeth ac ADHD. Mwyn ein helpu i gyflawni hyn, bydd disgyblion a rhieni yn cymryd gwasanaethau i drafod eu anghenion dysgu. Byddwn yn edrych ar ffyrdd o godi arian ar gyfer achosion dda. Ac hefyd yn dysgu am ffurf arall o helpu oddi wrth gwmnïau fel masnachdy. Edrychwch allan am yr heriau a gweithgareddau. A chofiwch i ychwanegu unrhyw luniau at trydan.